Kan khua ka tlawng. Zing khuadai, thlatang rim a nam thlang maw ti cun kan khua le a kiangkap khalah zinglam daifim malte hmuh ding khal cu an um phahphah. A culai lakah ka suahsemnak Laitlang kan khua tlawng ding ih tim a tuah rerotu ka thinlung cun thu tampi a ruat. Ka nu le ka pa khal cun cumi mai fale tlawng ding tete tiah ka rawl hmeh ngainat bik voksa a thi thun, buhtlor le a thi le thil dang thunmi siseh, voksa kawsung cu sum le pai nei lo cing cun bazar lamah an vung lei. Ka pa cun duhtawk tein amai thiam thil hmangin theitawk suah in thaw thei bik ih ka ei theinak dingah tiin in suansak. Kei khal cun mai khualam tlawng ding tete tiah theitawk cun ka tim ka tuah phah. Thaithawh ei a cu ih tawkfang cun hmuancar lam ih ka nu in vok rawl a pek rero lai ah ka pa cun, "Kha, Puite nu ra aw hen, thaithawh ei a cu thlang a sisi," tiah a hei auh lul lo. Ka nu khal cun, "Aw, tak ngai, kei ṭheu le khun," tiah theitawk cun a vok rawl peknak cawhtolh le thil ṭul dang tete senghawi phah cun inn lam a ra pan phei. Ka pa cun rawl ei a timtuah ih, mai fapa le mai suahsemnak khua ih tlawng ding tete tiah duh er te cun ka nu le ka pa cun theitawk suah in in duat. Kei khal cun nu le pa ih duatnak cu theithiam zetin lungawi mithmai te thaw cun ka nu le ka pa cu ṭongka a um lo khalah tiin ka pehtlaih ve. Zinglam thaithawh kan vun ei cu ka zumhnak cun ka ei puar zet. Rawl kan khawh le vete cun ka thinlung ih a rung lang hmaisa bikmi cu kan khua bazar sir vorhlam dawr ih Dawla timi kunya dawr te ka thinlung a rung lang zukzi. Cule vete cun khuisaw malten nan khawh man hlanah tiin lenglam cu ka pan. Cuih Dawla kunya dawr cu vung pan in sumfai kha nei lem lo cun a remcaan tikah ka lo pe ding ti cun kunya 1000 man te cu ka vung bak. A zamrang thei bikin inn lam pan cun ka tlung kir sal. Ka nu le ka pa khal cun tungbing in rak kawhsak hi rak si in rawl kan khawh tawkfang cun tungbing cu kan inn hmaiah a ra ding ih Tahan lam pan ding cun Tahan, Kali le Laitlang tluan lam hoi ding cun ka thinlung cu ka timtuah rero. Kan inn hmai ih a dingmi tungbing mawngtu ka hun zoh cun phun 7 ka kai lai ih ka tlawngkaipi Liante kha a rak si reng mai. Asinain kum 10 leng vuangvo kan rak luan thlang ih anih cun in rak theithiam nawn lo hi rak si in kei khal cun mai khua le mai suahsemnak lam tlawng ding ti fam cu thilri tete le ziangmaw tete timtuah phah cun inn leng lam cu ka pan. Ka nu le ka pa cu ka cibai ih ka nu ka pa kha damten maw tiah ka tumram ka suahsemnak Laitlang lam pan ding cun kan inn hmai ih a dingmi tungbing lam cu ka hei pan. Culai lakah ka nu cun aw ka nem diah do te cun, "Puite kha tluangten maw, damten rung kir sal ding ho khua," tiah aw ka nem te cun in rung thlah ta. Kei khal cun in phurtu ding pa Liante cu ka hun bia ih, "Kha ka man zo, ka thilri khal ka ret fel zo, kan feh thei thlang ho khaw," tiah ka hei sim. Anih cu kunya sen tlotli tein a rak keu ih Tahan lam pan ding cun a tungbing cu a hun ceih her. Cule vete cun kei khal cun hnangam zet cun a tungbing ah cun to in Tahan lam hoi cun a tungbing cu a mawng cih. Tawkfang kan feh maw ti cun ka rualpa Liante cun, "Ai, nangteh khuilam sawn na tlawn zik? Korea lam feh ding maw na si?" tiah i sut. A kei khal cun, "A ze si hlah ngei. Laitlang lamah kan khualam tlawng ding si maw ka si? A cu lamlam ziangtin saw?" tiah kei khal cun aw ka zangkhai zet le mithmai pansiam si te cun ka hun biak. Anih cun, "E, tulai ah tlangval khal siseh, fala khal siseh, sukso an tlawng vah vei ding tikah Korea lam si maw, China si maw, Singapore lam si maw, Malaysia lam si maw, hi an ti cul ci hai i," ti cun zamrang zet awlsam te cun i rak sawn vukvi. Kei khal cun, "Si hlah ngei, kei cu ziang hmaisuah semnak khua le ram te ah hi Kawlrawn kan rong veih hnu voikhat te lawng ka hung pal dah i, tun sungkhat u le nau, pi le pu tete tla hung pal dingin," tiah haukhua ti cun tifualfo cing cun ka hun sawn ta. Anih khal cun, "Aw, cuti maw si? Na cei awk dan le na hnipuan hruk ziang maw ka zoh tikah Korea lam a si ra tlung ding na bang," tiah i run ti. Kei khal cun, "Si hlah e, hi ziang atu lai ah a ram leng kan lo khal in santhar hni le puan le thil le ri tla cu kan hmang cece hon si ah," ti cun awl ai te cun ka rak sawn vukvi. Anih khal cun a tungbing mawng phah tla cun thunuam i ruah phah i a duh zawngzawng ṭong phah borhbo cun Tahan Kali lam cu kan pan. Tawkfang kan feh cun Pirota kan hung thleng i Pirota kan hon lan rero phah ti cun Pirota le Pingkungci karlak kan feh lai hrawngah cun hitihin ka rualpa cun in ti, "Ka rual, tulai kan san hi a mak na ti ve maw? A nu a pa in ramleng kan feh i mai nu le mai pa, mai suahsemnak khua le ram siseh, mai innsang dinhmun fehsan in hi vekin kan Khristiannak le kan innsang dinhmun hi tampi in siatsuah in na ruat ve lo maw? Mi khua le mi ram ah mi umtu dan, mi nuncan, mi khuasak kan va hmu i kan va tong i kan va tep i cutikah kan ruahnak, kan lungput hi tampi a thleng aw in ka thei e. Nangte ziangtin saw na ruah dan?" tiah thupi fun zet cun thu i run sut. Kei khal cun, "A si tho lo ziang, kan san hi mi tampi in santhar kan ti i, hrekkhat hrangah lungawi lam i a tlak lai ah hrekkhat hrangah dinghan riahsiat za si maw a si? A ziang le khaw len mai innsang, a zingzan ei in cop kan ngah theinak ding hrang i kan fanu kan fapa an vak suak cu nu le pai hrang khalah thinnatnak lam ai lungawinak lam a thlen sawn lo ding sawm," tiah ka hun ti san hmukmi. Tawkfang a ngui hnu cun, "Na thusimmi cu khatlam zawngah cun a dik zet. Amah lawngte milai hi kan hrangah kan pumcawmnak, kan sin le fen, kan hni le kan puan, nitin kan ṭul kan sammi hi a ṭul zetmi a si. Amah lawngte kan som thei dingmi pakhat hmanh a um lo pi. Kan innsang hlimnak tla hi kan damsan a si in ka thei i, nu le pa, fate in i kan duhdawt theinak, zing le zan kan mithmai ṭha kan hmuh le kan awkam a si a ṭha kan thei awk ton tla hi innsang umtu dan ding a si in ka ruat i, a cu vek lai lakah a sum le saw lawnglawng dawi i, hi vek i a nu a pa i, a kum nauhak upa ti lo i suk le so kan vak vai hi kei cun khatlam zawngah cun ka thinlung in a helhkam zetmi thil a si, tiah ka rualpa cun i run sim. Khat le khat thu la kan ruah aw, thunuam kan rel tlang aw, ti cun tawkfang cun Varpi kan va thleng i, tawkfang kan feh hnu cun Tahan khuasung kan va lut. Tahan khuasung kan va luh vete i kan kiang le kap i a fehtu mipa nunau va si in ka hei zoh tikah, a lungto khawkrawk le a lamzin ṭhi ṭha mumal lo karlak ah nunau hrekkhat kedam sang feh har ṭuaihṭo i rak feh tawknak, mipa hrekkhat cei a veuveu i a rak um, a rak khuasa tawknak ka hei hmuh tikah, mi tampi in kan umnak hmun le ram dinhmun i zir lo in kan cei awknak le kan hnipuan tla hi kan hruk, kan sin, kan feng a si lo maw tiah ka thinlung sungah keimah te cun thusuh awknak ka tuah aw. Cuticing cun tawkfang kan va feh i ka rualpa khal cun, "Ka rual, hi rak um ta hnik, ka kunya a cem e, kunya ka vun hlam phah ta ding, rei lo ten maw?" tiah mi hmasawng zet mithmai te cun kunya dawr pakhat ah cun a ding ta. Cuih kunya dawr ah cun 1500 man a ti i kunya a vun cah. ziangtin ka tuah ding, ziangtin saw na ei ti suhhlam buai a ṭul nawn lo dan in, i phurtu pa Liante hin hi kunya dawr hi nitin deuhthaw a rak pan a si zik hi an va thei aw ve, tiah ka thinlung te cun keimah te cun ruat phah cun ka hnimukmi. Tawkfang cun kunya dawr ih kunya zuartu nute khal cun a kunya cu run tuah ṭheh in i phurtu pa Liante cu kunya a pe ih paisa khal pe aw lem lo cun i phur lan cih. Tawkfang kan feh hnu cun Laitlang lam a so dingmi mawtaw ka keih, mawtaw colhnak hmun ah cun in phur thleng ta. Kei khal cun ka tungbing cuan man cu felfai te cun ka pe ih ka rualpa cu ka lung a awi maw ti cun kan thlah liam aw ta. Tlawng kan kai lai caan dinhmun ka von ruat kir sal ih tlawng kan kai lai ah khan mi ṭong tam lem lo, cathiam thei lem lo. Kan tlawng saya, kan tlawng sayamah nu in, "Mizan ih cazoh ding ka lo pekmi a thiam lo pawl ding uh," a ti caan si maw? "A thiam pawl to uhla, a thiam lo pawl ding uh," a ti caan khal ih ding ve thei ringring keimah vek Liante men kha si khawi. Tu caan ah cun a nupi fanau cawmnak ah ningzah kha nei loin zingzan ei cop a ngah theinak dingah a ti theitawk a suahnak ka van hmuh le ve te cun a kei val u lam pan rerotu Salai Vangro hi ka thinlung khuaruahnak i ti buai zet. Mi in nunning an sualnak zawn ah hin ningzah, ningṭih le ṭihphannak zianghman an rak nei lo a si hi maw? Kei teh ziang ruangah so ka nitin nun sum le pai ka hawlnak ding zawn ih i dawnkhamtu ningzahnak le mi mithmai va zohnak mahte ih phuhrun awknak nunzia ka neihmi pawl hi hlonhlo a va cu ve, tiah keimah te cun thazaang ka pe aw phah. Cuticing cun Laitlang lam so ding, Falam so ding cu motor ticket lei phah cun motor a suah hlan sung cu motor colhnak hmun ah cun ka to. A cu lai lakah fala pahnih te ka lam pan cun an hung so. An cei awk dan, an hnipuan, an sin, an fen dan ka zoh tikah Singapore, China a si lo le khon USA lam ihsi ih mai khua le ram ih ra tlawngtu ding an va bang ve ka ti. Pakhat cun kedam sang zet a hruk, pakhat cun boot a hruk ih jean bawngbi a hruk, a pakhat tu sawn cun bawngbi hnipuan te a hruk maw hruk lo ti kha theih theih lo in a taksa pianzia a lang thluh ko ih bawngbi pa te a rak hruk. Cu lawng si loin an sam cu pakhat a rang ih pakhat a sen hlerhli. An cei awk dan le an hnipuan ka zoh tikah pakhat cun jean bawngbi tai nawn hi a hruk ih boot a hruk. A pakhat sawntu cun himi hnipuan te a hruk maw ti ding khop in bawngbi tai nawn te a hruk ih kedam sang a hruk. A himi kan khua le kan ram khal le a hi vek nunau kedam sang ka feh thei maw thei lo ti, ti khuai kho ih arke bai vek le uico den ngah vek bang ih bai khup kho ih feh ih hruan hruk peih te cu tiah keimah te cun ka thinlung te cun ka hei puhmawh rero hai. An sam pakhat a sen ih pakhat a rang, an hnakhai le an murcen nih ka zoh tikah siseh, pakhat ih hnakhai a khaihmi le an cei awk dan ka zoh tikah Singapore, China, a si lo len USA lam ihsi mai sung le khat u le nau tlawng ding ih a ra tlungmi an va si hmel ve himi, tiah keimah te cun ka sut aw rero. Culai lakah ka kiang nai ah ra to in, "Nang teh Falam lam so ding maw na si?" tiah a rualnu pakhat sawntu cun i rak biak. Kei khal cun, "Aw, si e, hi kan khualam ah ka tlawng kei maw cu ka ti," tiah ka von ti ta. Anih khal cun, "Aw, tak ngai, si ngai. Cu ziang motor sawn na to zik?" tiah in sut ih kan motor to ding cu a rak bang aw. "Motor kan to tlang ding a si si," tiah an pahnih te cun lungawi hmel zet te cun an um. A himi a kei ṭong tam lem lo le hmui le hmel zoh khal ih tlangnel um lo tak, thinheng bang ih ti hmukmi ih um ringring khal cu a ziang ti tin saw hi tiin tlangnel thiam tiah keimah te cun a thupte ih porh aw phah cing cun ka hnimuk hmo rero. Tawkfang kan von hngah hnu cun kan motor to ding khal cu a ra thleng. Kan motor to ding cu motor fate a si ih asinain minung pasarih a mawngtu thawn minung pariat to theihnak a si. Cuticun Falam lam pan cun kan pok suak. Lairawn kan vun lan ticun tlangpar kan kai ih a Laitlang lam thleng dah tuk lem lo le khuasa dah lem lo ka si tikah kan motor cuan tla cu himi a thleng thei ngai ding sawm tiah keimah te tla cun ka ruat kawi zuk rero. Ka topi pawl hrekkhat ka zoh tikah hrekkhat in hla an ngai, hrekkhat in phone an tham phah. Pakhat kha zo kha bia aw um ta hlah hai. Ka thinlung sung ih a rung langmi cu tuihlan liangluang ah khan maw, Laitlang lam kan sauh caan le ziangmaw caan tikah motor pi si maw kan to ih, hmanlung si maw kan to caan khalah pakhat le pakhat thunuam rel tlangin kan bia aw cul ci hai si khawi. Atu lai san tak hi cu a va mak em himi. A zo zo kha len, khui sawn a feh ding, khui ah sawn a feh zik, ziang sawn a tuah ding ti pakhat le pakhat thunuam rel ih bia aw kha um ta hlah hai. Mai phone buai cun kan buai ih hrekkhat mi aa bangin phone an zoh ih an hni zuk zoh ih an ka an hup thul. Hrekkhat le khon hmuh ṭha lo hmuh vek phaw keu keu cun mitmeng kau hruk hri cun an phone cu an zoh ih, hiti rori in maw tulai milai kan san hi, tiah keimah te cun thu tampi i ruahtir. Tawkfang kan hung feh cun kan motor mawngtu khal cun hla cu a run suah. Hla a run suah phah ih hla ngai phah cun kan feh. Tawkfang kan hung feh cun Hriangzing kan hung neih cu a co thlang. Cutikah kan motor mawngtu pa cun kha Hriangzing ah kan cawl ding, suncaw ei duh si maw nan um a si len, minit 20, minit 15 hrawng si maw kan cawl ding hau khaw, tiah mithmai pan siam si te cun a phurhmi pawl cu in rak bia. Tawkfang kan feh cun Hriangzing cu kan hung thleng ih tuihlan 99 kum 2000 kiangkap hrawng ih khual kan rak tlawn lai ah khan maw, hi hmun le ram ah tla in, rual le pi thawn, mai pa le thawn siseh, a sum le pai ziang kha nei lo in, thaithawh einak kha nei mumal lo in, lamzin man kha nei daih lo in, kan daih aw lo pang ding ti phang ah a rawl ngai kha ei ngam lo in, tisop le sapherh tak ngial kha ei ngam hlah. Tahan maw, khualam ihsi kan funmi buh kiau si maw, a si lo len a cephnep le ziang maw, a tisa te men rak meh ih kan rak colh ṭheunak khua kha si khawi. Tusan ah muah maw, hiti hi si khaw, tiah keimah te cun ka thuruahnak tampi i cok tho. Tuihlan ka tikcu caan liam zo hnu ka von zoh sal tikah kan pa fa ih khual kan tlawn lai. Mai nu le mai nau lei hrangah siseh, mai nupi fanau hrangah siseh ti ih kan pa fa ih kan rak thlun awk hnohno lai. Hriangzing kiangkap hrawngah cun cawl in thaithawh ei caan kan hmang ih, asinain thaithawh ngai kha ei ngam hlah. Mi in voksa, cawsa, ngasa, arsa an ti lai caan ah mi rawl hmeh rimhmui hawp in a vainim tisop suan tak ngial kha dawr ih ei thei lo ih, buhṭhing kan rak bar ṭheu lai caan tikcu le caan ka ruah tikah ka lung lamlam a von zur zik ṭheu. Kan rualpi hrekkhat cu an ṭum, hrekkhat in arti suan hmin cia an kheh, hrekkhat in coffee an ti, hrekkhat in tisop le sapherh an ti. Ka ril a rawng lo a si lo, asinain ka tikcu caan liam zo ka ruah tikah ka nun i tham em emtu thil a si. Mi tampi in kan tikcu caan liam zo hnu kan rak hmuh, kan rak ton zomi thil khi kan hngilh men pang ṭheu. Cumi cun tuihsun ih ni kan dinhmun ah hin kan ṭhansohnak ding in dawnkham ih kan ṭhansoh theinak ding dunglam ih in bottu, in ceihtu thil ah a cang pang ṭheu. Cuih ruangah kei khal cu a ziang kha ei in ta lem lo cun ka to ruahri. Tawkfang kan colh hnu cun kan motor mawngtu pa cun kan feh leh sal thlang ding, tiah motor ah cun lut in kan feh leh sal. Laitlang tifam cu zinsak zinthlang ka zoh tikah an ṭam. Fren kung cang nawn a par kha um nawn lo, a ci ding lawng um ferfi ti vek a si lo len, kawpi hlum le kawlhang siseh, tu vek tikcu caan ih a um laimi an dum sung ih hanghnah tete, hangrah tete pawl ka hmuh tikah kan Lairam ih mankhun zia khal tampi theihsuahter. Kan feh vivo ih kannih khal cu Falam lam pan cun tawkfang kan feh cun kan motor sung ih kan topipa pakhat cun hnihsuak capo run sai in, tulai kan san cu hiti si khawh ziang. Tulai kan san ahcun himi mipa nakin nunau in thu an nei sawn ih, mipa nakin nunau in sumpai an la lut thei sawn ih, ni ni khatkhat ahcun himi mipa tla hin nau kan pai in nau tla hi kan hring le riangri lo khe maw ti vek tla si ka ruah, tiah tihua hau ka sen hum hi cun hnihsuak capo cu a run sai. Cutikah ka thinlung a rung langmi cu khatlam zawng ahcun a va si ngai em, himi kan san hi. Kan farnu le siseh, kan nu le siseh, kan kiang le kap ah nunau suk le so ah an vak. Hmunhla ramhla an tlawng, ramdang an kan, sumpai a tingtel in an la lut. Mipa hrangah hnaṭuan a har ih pumcawmnak hrang khalah kan awloksawn, kan hoihil rero a si ko lo maw? Hi pa ih hnihsuak capo saimi cu ṭhate von ruah tikah cun thil cang thei vek tla khi a va bang em, tiah hnihsuak lem lo cun ka von hni hrut hri. Himi mipa in naupai ih nau hring ding ngai cun hi a cang thei zik si lo ih, ziangtin tak kan san te ih hoiher aw in thleng aw danglam kei maw ti vek tla cu si ka ruah phahphah. Simlam le tlak a neih thlang hnu cun Falam cu kan neih cuahco rero thlang. Var kan vung thleng ih Varso kan lawn tawkfang kan feh hnu cun Falam khua kan neih rero. Ka thinlung sung ih a rung langmi cu kan Chin ramkulhpi ka van thlir tikah khuapi kan nei fingfing, asinain kan Falam khuapi hi a va farah ce em. A ralhla ihsi in hei cuan men khal sehla, inn malte khuato rem tuk lem lo, meisa le tidai siseh, duh vek ih ngah lonak hmun si khawi a si. Kanmah cu Laimi kan ti, kan von hngal zet sap ve. Kan dinhmun hi ṭhaten ruah a va cu em, tiah keimah te cun ka thinlung ka tuah rero. Tawkfang kan feh hnu cun Falam cu kan thleng ih kei khal cu ka thlen inn ding lam pan cun Pa Thang khaan lamah cun ka so. Ka pite inn ah cun hong thleng in annih khal cun theitawk te cun in rak lawm hai, na nu le na pa an dam maw, sung le khat unau an dam maw, tiah aw an ṭha zet cun in rak biak hai. Tuihlan ih khual kan tlawn lai ah khan hmuah Falam ah kan riak ih Falam ihsin hinah Rihzin peng ah kan so ih ke in Zathlir lam ah, Zathlir ihsin Lun ah, Lun ihsin khin ah kan feh ṭheu si khawi. Tuihlan dinhmun von ṭuat sehla cu maw, Zathlir hrawng ah thaithawh kan hei dawi kei ih thaithawh khawh pumpuar lai le ziangmaw ihsin kan suk ding ih Lun khuata so ah heh le hnek kan feh ding si khawi. Tulai kan san ahcun khuitawk khuakip khal hi mawṭaw a thleng thlang si khawh. San thleng aw a danglam rero hin kan phurrit tampi in sawng ih, asinain cuih phurrit in sawngtu thil cu a hmangtu kanmah ih kan zir si lo cun ṭhansohpi le ṭhathnempi lam hnakin kan tluksiat phah rero cu a si hi maw, tiah keimah te cun ka ihtha hlan ahcun thu ka ruat. Lailam tifam cu khua a sik ih a dai zet. Kei khal cu mawṭaw to tifam cu thaw zet cun ka it ih a thaisun cu Rihzin lam feh ding mawṭaw ka rak bawh ih cuticun kan khualam cu ka pan. Ka zumnak in kan khua le kan ram Falam peng sung khuate ber khalah mawṭaw zin a rak thlang ih mawṭaw zin ṭha zet zet neitu khua hrekkhat khal cu an rak um. Kan nu le kan pa hrekkhat khuahlanpi pawl nundan rak ngainatu deuh pawl in salurop an tarmi le an sangka kiang hrawng ih khuahlan ih lungdawl le ziang si maw tete an retmi pawl tla cu a rak ṭhiat bal hrih lo khal tampi an um. Tawkfang kan feh hnu cun kei khal cu ka suahsemnak kan khuate cu ka thleng. Bangla ka thlen hrawng ihsi cun hrekkhat thingphur tlungna, hrekkhat lo lam ih feh si awm tak. Ziangziang ha maw a phurh ding ti ih thil tam liailiai ih phur ih khualam rak panna, hrekkhat zaute a rak tang ih, rak to ih kuakpi rak fop khuvut vona, hrekkhat nauhak len khualak ah rak tlang in an nu le an pa ih lo mi tlung an hngak si maw ti theih theih fahran cun keh le vorh, suk le so cu an zoh, an hoi ka hmuh tikah tuihlan kan khua ih ka um lai ah khan ka nu le ka pa ih lo mi feh tlung rak bawh khan kan unaute khan kan tualrawn ah ka nu le ka pa ih lo mi tlung ding, ziangha in sum ding tuihsun te kual hra maw, a si lo le khan va hrit maw, a si lo len ziang saw ti ih nu le pa ih lo mi feh tlung kan rak bawh ngiar ngi. Tiferfe te kan rak din lai caan vek tla kha ka thinlung ah khin ka von mang suak sal. Culai lakah hrekkhat an vok vulhmi hrekkhat len a rak ngek, a rak ral, a rak rak celcel. Zanriah ngen ih pi le pu a rak ngek khum, rak rak khum si awm tak khin hrekkhat len sum hmun ah sum rak deng tut lo na, hrekkhat len tidai khai ih rak fehna, a kimcang hi a si mai. Lailam kan khua le kan ram ka zoh caan ah tidai ah siseh, meisa ah siseh, lamzin ah siseh, kan thlenlen dan ka zoh tikah san kan man lo zet. Amah lawngte cu kan Lai khua le ram ih veng le hnen an pehtlaih awknak, khuakhat an duhdawt awknak le an rak ṭan awknak, an lungput pawl ka zoh tikah khuitawk hmun le ram hman ih tluk theih lo, bang theih lo an rak si lala fawn si. Tawkfang cun kei khal cu ka thlennak ding hmun cu thleng in motor par ihsi cun ka ṭum. A lungawi hnisiam si tein sungkhat u le nau damcak takte kan von tong tla hi kan dam man neihsun a va si em ti vek tla cu ka von ruat phahphah. Tawkfang ka von to cun ka nute cun a fa a upa deuh lam cu fial in, "Kha, tidai va khai aw," a ti. Tithawl a pe. Tappi lam ka hei zoh ih kan tapsak ih vok rawl beel an hunmi, an tihang beel le an rap cung par ih sarep, an rap cung par sang sin lam ih a beel ziang saw si ding ti ih a tlun ṭha zet ih an tuammi, an up hlenhlimi pawl te khi ziang ha si ding ti vek le an rap cung sang, an inn dithla neih lam ih a vainim car le a thilci a phunphun an retmi tete tla cu ka zoh duh zet. An inn phar tlang ih kuak bul ka hmuhmi pawl siseh, an tipuahnak lam ka hei zoh ih tanṭhe an ciahmi pawl siseh, an inn hnuai lam ih vokpi vong hong ngek hruk ṭho phahphah vek ka von thei phah thawn ka thinlung khuaruahnak cu hmun tampi ah a vak. Tawkfang kan to hnu cun ka pa Seu khal cu ra tlung ih, "E, khei, khami pute na hung tlawng thei si maw? Va lungawi um em?" tiah a phurmi thil cu a von ṭhum ih cuticun a nupi fanau pawl cun an rak suahsak hai. Zum lopi in a thangkammi in sakuh a rak awk ih sakuh ta cu a hun tlun. Lungawi sopar te cun fale te tla cun an rak lawm hai. Cuticun tawkfang a colh hahdam hnu cun sakuh tla cu a puah ih, "Himi, na u hong tlawng thawn a va remcang em?" tiah sakuh sa cu duh er te cun an suang. Cuticun zanriah kan ei ih, ih kan timtuah. Kan lam vek hi ihnak khaan e cu e kha e ti um hran si lo cu an taptlang ahcun pher in phahsak ih cuticun ka zau huah hi. Zan a hung si cun hmuansak lam ih fala leng, guitar thawi, hla a sak ruangro tawk hna, khuahnar deuh lam ih uico bau ruangro le a caan caan ih inn hnuai lam ih vok rong nguk hrut ṭho phah phah tla cun ka thuruah in ti tam zet. Himi mai suah semnak khua ka tlawng e, ka ti ih kei pa hi ka lung vek tla a leng zek si lo maw? A himi a fala ngai ding cu ca len nei si lo cu a hi vek tal ih ka lung in len lo ah ziang ti tla cun keimah te ta cu ka piah aw phah phah rero. Tawkfang a rak si cun kei khal cu ka rak itthat ve mai. Zinglam a hung si cun kei khal cu ka ihnak a si cun ka ṭhang duk dih. Tual sum rawn ih sum a deng tlut lo awn thawm. Tappi lam ih nu le nauhak ṭong thawm. Hmuansak lam ih vok ngek hrut hro le uico po phah phah. Kan khuataw lam ihsi ih vate a caan caan te hi a hung ai phah phah mi thawm ka ihnak ihsi ka thawh hlan cun ka thei. Tawkfang ka ṭhang hnu cun kei khal cu ka hung tho puang po ih ka ihnak cu ka timtuah. Ka nute cun, "E, kha rak ret aw, tikhan na nau le an um si," tiah aw ka zangkhai zet cun in ti. Tawkfang ka thawh ih hmai ka phiah fel thluh hnu cun ka pum lam in a duh lo hen ha maw, ka pum lam in hna a hung ṭuan ih kei khal cu kan hmuanthlang lam pan cun ka suk thla. A cule vete cun inn hnuai ih vokpi fahruai rual cun in thlun hngul hngau. A himi a ziangtin hen ha ka ti ding, tiah ka kiangkap ih thinghreu cu la in ka kil aw. Vokpi fahruai rual cun, "Himi thil ṭha kan hmu, thil ṭha kan tong," ti si awm tak cun lungawi le thatho zet vek hmel cun in thlun hngul hngau. Thingkung hnuai deuh ka va pan deuh caan ah an ra thleng cih leuh leuh. Vun to zawng ah kiangkap an ra hnim thut thau thawn. Himi a remcang thei lo a si hi maw tiah ka funghreu tla cun ka hei, ka funghreu cu hei hawi cun ka hei vei duap do. A cang lo himi hiti rori cun tiah a remcannak hawl cun zamrang zet cun ka pum lam cu ka von thenfai lo li ih kei khal cu tawkfang cun ka so, ka soh le vete cun ka tohnak hlun cu hei dung let hawih khaw. A vokpi fahruai rual cu lungawi takte cun a ziang hi hna maw an rak sar ding, an rak phar kual ve vutvo hi rak si in, himi ka suahsemnak khualam umtu dan cu hiti hi si khawi, tiah ka thinlung te cun thu ka ruat zet. Inn ka hung thleng ih tuisun lam cu kan kawlhra tla nan va phur lo kem, tina kan buh tla kan phur thluh hrih lo ih kan buh tla ziang ha a bang ti vek tla va ve in na nau le thawn tla lo lamah nan va feh kei cu, tiah ka nute cun in rak ti. Kei khal cun phur hlun lo tak cun, "Si e, si kei cu ziang, hnaṭuan ṭul a um a si tla len, in hmasawng a hlau lo himi, mai nu le pai hnen hung tlawng si maw ka si?" tiah ka nute tla cu ka hei let lo li. Ka nau le thaw cun lo lam pan ding cun kan feh, kan pok ta. Suncaw ding cu ka nute cun hnah cang hnah, meisa ih hul hliauh hlomi te ih laibuh te a fawnmi le sawhthak siseh, a sir ah ret ih a fawnmi te tla cu kan phur ih ti leu lo te cun kan phur zet hai. Laitlang hmunsuk hmunso, lungkhol, thingbul, lungbul, ka sit aw pang ding, ka bah pang ding ti phan um zetnak hmun, khua le ram ah um hman ningla, Laimi kan nunphung ih kan rak khuasak dan te hin ka lung a va len in ka thindi a va riam so, tiah keimah te cun thu ka ruat. Ka nu le ka pa khan hi khua le ram ah um in si khawi, kei an fapa hi in rak hrin ih in rak cawmpi tlin. Ka nu le ka pa khan ziangtluk in saw hna an rak ṭuan ding. A sur le a sa kha ziang siar lo in lomi an feh, lomi an tlung, lo lamah sur sa lakah hna an ṭuan. Cuticing cun lungawi taktein an fanu an fapa hi in rak cawm ih in rak duat si khawi ti vek tete ka van ruah phat tla cun ka nu le ka pa tla cu caan tampi liam hrih lo hmansehla ka vun ngai zet. ka nu le ka pa ih pumpek awknak hi anmah a ngaihmaw lo hmun ningla, an sul hnu, an kut an ke neh in ka nu le ka pa ih pumpek awknak, ka nu le ka pa ih duhdawt awknak hi a thar in in hmuhter ringring a si hi maw, tiah keimah te cun ka ruat. Tawkfang kan feh hnu cun kan khualung dawh, kan khualuh bek lungphun kan vun thleng, thlanlung zinsak zinthlang ih rak tlar hngerh hi pawl cu ka hei zoh pah hai. An lungphun ngan dan le ziangmaw zuk an khermi tete tla cu ka hun zoh liam thuat tho hai. Tawkfang kan feh hnu cun lo zin peng cu kan thleng. Tawkfang kan feh hnu cun lo cu kan va thleng ih, thlamzau te ahcun talhkuang le rit ṭih dawi ziang si maw tete, hnipuan sia le a rit ṭih ih an rak tarmi tete vek tla cu lo tawlam, lo lulam ah siseh, lo sirke le vorh khal ah siseh, a rak ding ferfi hai lai. Cuti vek tete ka van hmuh tikah Lailam ih kan nunphung le kan tlanlen dan tete tla cun ka lung in ti len zet. A kei khal cu tum thiam hnai lo cun talhkuang cu ka van talh awn bulbo ih, a cule ve tein kan thlam vorh lam sir kawrte kap ih si ih, ritte rual hong zam hmerhmo pawl tla cun ka lung in ti len zet. Kan khuakhat lam ral ih mero, zam ciaici le thlifim a caan caan ih ka hmai Kawlrawn ihsi lai lam pan ih a hong so hmaicak hremhri te tla cu a ron hran ih ka hmai tla cu a vun dai vurvo. Cule vete cun kei khal cun thlam sung lam pan cun ka to huah hi. Thlam sak pawng hrawng ih kawlhra khur tla cu kan cok ih kan vun lai ih arti kawlhra le kawlhra a phunphun te tla cu kan phorh hai. Suncaw ding kan suak ih, hanghnah hangrah a um sun tete tla cu khonkhawm in suncaw tihang rawl hmeh ah tiah ka nau le cun phur zet cun tihang suan, rawl hmeh suan cu an tuah. Ka nau le tlangleng dan umtu dan ka zoh tikah tipi ral an kan lo, hmunhla ramhla an thleng lo ko nain unau duhdawt awknak, mai innsang dinhmun ih lungawi tawknak, mai innsang pumcawm awk dan le hnaṭuan dan dinhmun ih an thinlung an ṭhumzia tete ka hmuh tikah khuadam rang ramdang ih a thleng ṭheutu kan Lai mino tampi hin hi vek hi kan va ṭul tak em. Innsang ih kan hawl awk dan kan dinhmun, tuihsun a ni ih kan innsang dinhmun, paisa kan ngah dan le kan ṭuan dan dinhmun ih lungawi tawk thiamnak hi a zo cio khal in kan ṭulmi a si hi maw tiah ka thuruahnak ah a rung thleng vukvi. Kei kha cu ṭong tam lem si lo cun fala ka nei e, ngaimi ka nei e ti kha um hran cuang lem si lo cun Salai Ṭuan Ling Thang ih tha hla kan khua ka ngai timi tla cu hurhuk hurhau tla cun ka vun sak zuat zo phahphah. Tawkfang kan colh hnu cun ka nau le cun suncaw kan ei ding an ti. An suncaw tihang suanmi tete, samṭok siseh, a hlamhmai beuh siseh, maiti beuh siseh, a ziangziang si maw ṭukṭak tete an suanmi tla cu pel cun an ron cawi, a ha cu an vun hap, a hang a nga ding ti theih theih fahran cu ka van hrawp sin ih, chuhmuk le ci tel lo riai hman in himi a va thaw em. Kan Lairam ih a suakmi hanghnah hangrah hi hi tlukin ho maw a rak thawt tiah ka thinlung te cun in ruatter. Suncaw cu ka thaw zet cun kan von ei ih, culai lakah ka nau le cun, "Ka u, tuizan cu fala na leng lo ding maw?" tiah in hun capoh ve zuam zo hai. A kei khal cu nau le biak lem le an lungawinak ding simrel thiam lo ti fahran cu ka hnihmuk mi men ih ka rawl bar cu ka bar peh. Kan khua ah fala hmel ṭha zet a um ih, amah cu kan dungte ah khan Aizawl lam ihsin a rung tlung ho khaw, a si ṭal ngaingai, a model tuk ho khaw, tiah ka nau le cun hnisuam zo phah cun in rak capoh. A kei kha cun, "A ze, nan u hi a khuai lam ih fala in hen ha maw in duh ding? A hmel ih von zoh men khal ih himi tlangnel um lo fahran cu ziang?" tiah ka nau le tla cu ka hun capoh kir leh sal. Kan unau zate cun thlam sungah cun kan suncaw suanmi te cu kan bar khawm vial vo ih cuticun kan nuam ngaingai. A khuitawk hmun le ram a Kawl dawr le a Tuluk dawr si maw ih, a rawl thaw thaw le santhar rawl hmeh le ei in ding cepnep star zetzet ei in pawl hnakin kan nuam sawn lo maw himi? Tiah Lailam kan khuate perek ih kan unau zate ihsin caw kan ei lai tluk ih nuam ka timi le manhla ka timi khal hi tu tikah von rel sal ding khal ka thei cuang lo. Tawkfang simlam lo mi tlun a cu thlang maw ti cun kan phurh tete tla cu kan tuah ih ka nau le cun upa bik e ti lo cun ka phurh ding an tuahmi ka von zoh tikah tawngphu sungah kawlhra le hangnah ziang siang patuk takte cu an san ih himi hi nang pai men aw. Sukso na feh dah lo thawn Kawlrawn lam um tiah in ti ih khatlam zawng ah cun ka ning vek a zak zet. Asinain kei kha cun a ṭongtam liam lo cun ka von pai ih cuticun khualam cu kan pan. Ka nute cun tuih hlan ihsin ka pa khal in a rak ngai zet ṭheumi Laisang, keimah khal in tuisan tiang ih ka ngai zet ṭheumi buhnang le Laisang te cu in rak suansak hi rak si in, inn kan va thleng cu, "E, khah nan vang maw rong caw lau khah hi, tuini cu um awl huah hi ti thawn ih, pawnghut tla ka rak tuah ih, Laisang tla ka rak tuah hau khaw," tiah ka nute cun kan Lailam ih fangtlor von ei hlan rori hmanh ih von zoh men khal ih a thaw ding ti theih theih fahran cu ka nute cun khuahriang ah cun run suak in a Laisang tla cu zawl hnih te tla cu a rak thur khuvet vo lai cu khah, hihi nan rilrawng ding thawn khah von ei tuak au la, nan khualawk daih hnu tawkfang in zanriah tla kan ei ding au khaw. Hi na pa in ziang tuizan cu, mai fale hong tlawng tete tiah, kan dungthla lam ih kan khua na pa Lian Ceu ih sakhi kahmi, sakhi rep, sakhi sarep tla kan nei lai ih cu tla kan rak lo son ih hi zanriah tla thaw zetin kan ei ding hau khaw tiah ka nute cun i rak ruah. Cuih thu ka von theih le vete cun ka lungawi cu ka kek suam si hi a si mai. Khua le ramdang ah ziang vek sa khal kan ei. Asinain mai nute le inn ih an rap cung ih an ursun em em ih sakhi sarep te thingthul botphawi tahrat ih an tihang bel ah san ih an tappi an lungthu par ih duh erte ih in suansakmi zanriah ka von ei ding cu kan khuatlawn man ka va nei zik lawmmam em himi, tiah keimah te cun thu ka ruat. Ka nute khal cun tawkfang kan to hahdam hnu cun himi Puite tuizan lam tla cu tlangval nan si thawn hi kan hmuansak vante tla tuini lamah a rung leng ih kha tuizan lam tla cu a fale lennak lamah tla thlun awla hi nan kum tla nupi neih tla nan cu rero ta thawn fala len le ziangmaw tla hi nan cu hau khaw, um huah hi men ding sila khaw, tiah i ron capo. A kei khal cun a va si ngai em hi kan kum in lentar lam kan pan cu a co. A hmin te tal ih fala len le peih le huam lem lo cing khal ih a thup te ih von nawrok detdo tla cu a ṭul si maw tiah ka thinlung te cun fala len lam tla cu ka timtuah aw phah rero.